Bu videoda EMR Flashbang'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. İlk olarak Finyo yuvasını çıkarıyorum. Şu anda Finyo yuvam boş durumda. Güvenlik pimini çıkartıyorum. Flashbang birçok farklı araç ile kurulabilir. Bunlardan bazıları kalem, çubuk, dal parçası, alyan, tornavida gibi araçlar. Şu anda gördüğünüz paketin içinden çıkan kurma çubuğu. Flashbang'i kuruyorum. Mandalın bu şekilde durması lazım. İğne kurulduğu zaman mandal iğneyi yakalayacak ve iğne geride kalacaktır. Ve mandal sert bir şekilde konumuna duracaktır. Flashbang kurulduktan sonra pim ile güvenliğe alıyorum. Kurma çubuğumuz aynı zamanda bir konteyner görevi görmekte. Kurma çubuğunun içerisinde 2 adet fünye mevcut. Bir adet fünyemi fünye hazneme yerleştiriyorum. Dilenirse fünyeden önce bir adet BB de konulabilir. Bu da kurallar dahilinde bombanın BB atmasını sağlayacaktır. Unutulmamalı ki fünye haznesi flashbang'e takılmadan önce mutlaka güvenlik pimi takılı olmalıdır.